Hello, sopite ho, an naneh u tam? Pi. Bu naneh gam u tai mo? Lam nei ching toi toi. Ipi ham? Alam to tham ti dan na loi pa la. Aum e, vo an ka hon sai e, tuni la. Ka kinopsa got ni tai, tu la. Ama kan khel, ti la chu kei vo, ken vo an ho ka hon je, ama nom ta live ji ahi. Tun la hi vo an ka hon sa, kei nom ta ka hung kitun got na. Khat veve kikhel jiji lou le aboi a. Lam nei ching toi toi, nop nasa e tuni vang chu. Chi a chu na. Apao lou va ma nei sei sei le ka eng se ahi ta. Ka jipa kam tam behseh na phat eipe ji lou na. Chi a chu tun la vo an nang na hon de he. Kei nom ta ka kitun de ka chi ta. Pi me me naneh uvam hin sei vo. Them Kipgen, nilhah pha he o, tu nilhah ipi sa naneh uva? As, ka pan vohsa an cho a, in kidop sa a ka neh u ahi. Ka pan me in kidop sa a, tu nilhah. Me hon lou a ka um u he, malcha me seh seh ana kan uva. Ka chate in. Lou ka che amahon bu ana hon u. Jem Jem Louis. Say hi, hi, hello, nang jong. Thangkaho, Thangkaho, say hi. Hello, Gogo. Ipi nabol ji tai mo tulai? Them Kipgen, apha e, nahung pao jep jep tan, mukbang hin bol loi loi hon o, ngal lel he. Henge kan bol hon va di tai e. Ka changphu na thabat jong ka kisah chai lou lai, tulai tah hi sum hah toh na. Ka thabat ho kan kisah chai teng le. Kahung kipat kit hun di tai. Thangkaho Vaiphei. Jen Jen Loi, na min ipi dan ham, farmer nu. Farmer nu nin ti le, nia nia farmer ka kiti di tam ken jong. Hepau farmer, farmer hepau hi le. Farmer nia nia ti di dan hi. Kibol. Lut tak. Lut tak. As. Tang. Min nang na mu nom ji. He ha, ka jipa ka kikou lut jou te. Anu ngam mai tam. Jen Jen, ami chun la ngei sial jing in farmer ne neo chu. Kipa me. Hoilai ho nahi ham nang jong. Na kho min un sei o. As Lalten. Farmer nu ipi muchi na tu ji ham. Tukum hi thil dang kaha bol ta he. Phailei ka bol got hun phat nin. Bal ho, changmai, anjang kiti ho, dahdul kiti ho bou kaha bol in. Lou thul lang ho hi ka bol ta he tukum hi. Jen Jen, na pau la ong lou. Na pau la ong khat vei hin kou lut tete o, ama sim dinga pha kan jih di ahi o. Hung o, u pau. Hei, na hol u chu khat vei hung tam. I ti chu nang na ti la i khat sa ji a. Hung o. Ti chu ti pang ti. Ni ha ti lai sa mong mong. Min nang sim di mong mong a kahin jih de ti chu khat vei hung ta. Khat vei hung o. Thanggo Vaiphei, he pau um lou ham, la hin sah sah o, farmer nu. La hin sah lou le. Jakhar kapi i lou di ti, ti. Ipi ham jakhar. Ningcha Touthang, said hi. Hello, nang jong. Thanggo vin jakhar kapi i lou di ti, ti hi la. Thanggo Vaiphei, jakhat ahi bou e, sorry. Kho he go. Kampu Vaiphei. Hi. Ningcha Touthang, na mit chu anui hiu hiu e. As. Kipa me. Elvis Jeremy, hello there from Nagaland. Can you say something in English so that I can understand you? Ka he he English vang hi. I don't know English. Lalten, nang la na hoi gu thim se su in. Na min chu sumo jep chu. Nangin ka min nin khelpi di tam. Chongboi Chongloi, an na neh hon tam sopi teni, henge kan neh chai u tai e tuni lha chu. Ropui pui pui a. An chu, ipi ham, an chu, an ka ne tauve. Elvis Jeremy, okay, I got you that. Pai um e, jachat um e. Lalbem Khongsai, na hoisel e, kipa um e. He khat ka sim khel hi u. Ben Kuki hoilai ho nahi hon ham sister. Hengbung ho kahi hon e, keini Hengbung ho. Pu Kuki, he Pu Pau chu la um. Um e, bon hon e. Thangkahou Vaiphei ka kou loi ta o. Polama mukbang abol ha. Heu neo tha. Ilang pi mukbang bol ham go. Bon hon he. Lungset ta. De pau chu chio. Lungset ta in nei kou kou hi vo. Na. Photo na nei te in. Ka jinu toh na live diu na kihoulim diu hi ka deisah mama in. Lungset ta in ve ta ka deh pang am thai yang. Amasa a nungah hon. Concert na mai ma ei khet peh u chu hiti nalai hi ve vo. Athi jong ka sutheng hih lai. Nom tah in kihou vin lang o. Kei ka hung kipat kit na hile boi deh hi. Kei ka hung kipat doh kit na hile imu kit deh tai. I neh doh kit diu na. Kineh doh kit ding ajo le imu ding ei dalhah kit diu hitai. Hijeh chun chomkhat nom in nangho na kihou vin o lungset tah in. Lungset hepi kong kong hi. Chulai jong, chu ka kai doh. Nei jong kipa um e nang, na hung pao doh chu. Chuja chu ka hung kipat doh ta chu la. Pao pan le kipa. Kipao pan le ajo le ka jipa channel hi ka chu doh di hi a. Chuja chu ka thip be be. Ben Kuki kei jong Hengbung ho kahe, kamu kha he. Nei u se hi u. Koi ham u pau Ben Kuki Hengbung ho kahe e ga ati. Kamu kha hi e ga ati ve ta. Kei chun ka ju ka sei di hi sa ham. Jen Jen in ka channel ni hung shout out pe ti hi. Khatvei hung shout out pe o. Nang a, nang e. Ngo. Nta. Nta. Khatvei hung shout out pe o. Ka hin ot ne. Themkip Gen, he u pau dialogue nal ka sa pen ji e. As Thangkahou in nang mipi na kinga ahi o, he u pau ti ta he. Ha? Thangkahou in mipi nang na kinga ahi te e. Hello, sopite ho, welcome back. Karan. Ka khut khut jeng he tai. Ka kiang ka tel pha, ka kiang i mu e. Khat e. Nang ka. Jam mang kit he. Ka ki kiang ka hung ki tho tho di. Ka jinu to kihou vin kiti a no. No, loi hong mang ni kichai de jeng ve o. Hoilai na pha hita, Jen Jen. Chongloi farmer pu khatvei seh seh jong le ka channel hi. Shout out ni hin bolpi tang u na. Ti khatvei. Okay. ta var jeng e, Kimhoi. Jen Jen hi jeng hi ya na. Jen Jen na chu sei jeng u ti ong. Sopite ho, tuni lha live, Farmer Hepau channel live, live stream a hung lut jousen ngailutna, support na vetsahna in, lai sopiu, Jen Jen, numei ti di tan na Jen Jen kiti le. I sopinu Jen Jen channel hi ngailutna neitah in ana visit u hitin, subscribe, like, share ti ho na. A channel a i lut uva ahile sot dinga lom, ga bol dinga lom, ti ho chu aum jin, chu ho jouse chu sumselna neilou helin bol utin, kingailut vetsahna in kisupport to nei no. Lungset tah in Jen Jen Chongloi hi, channel hi ana visit soh kei u hitin, subscribe hoi tia hoi ga de le na, olcha i de jong le, chi jeng a hi khohna um poi, i phone a kisuh pouva ahile. Ha sot na sot na ngai pon, seh cha a khet tho jong ngai lou hin ong tha lut na di jong hi pon. Hitia i khut khopi hama hi tek ga te ga toh kha le na, leng jel jing hi. Light jong khu ga toh kha le hiti hung kitung jing. Chi a chun support na in ngailutna neitah in Jen Jen channel chu ana visit u hitin. Like, subscribe, share, tulai pau hi le na. Chu ho chu ana bol u hiti ong, lungset tah in. Themkipgen Heupau dialogue na ka sapen ji. Okay, thank you. Madondon lunga hung kon kon in jep doh kit diu hita hi. Ka jinu toh kihou dinga ka sol hin na ho loi. Nang mipi na kinga he Heupau. Ngai ka nom he, he Heu Neo. Nu Neo na ngai lou ham, kei nei ngai ham ong. Eimi mobile repairing hat Cherry, okay, Cherry Blossom. Cherry Blossom, Janpha sister. Ati chu, Janpha ti o. Janpha, nang jong Janpha. Saitan na. Chongboi Chongloi Hepau chu ko ko hi o kichol a tante. Nang o tuni lha chakhat kija a kipah kei a. Achi chu ka sei hi chu o nangin na hethem be ni na. Chi a chu ama kan bolsah a live a hung kihou khom u kati hi a. Kei aman, naho chu nei hol da leu chun aman jong in kou hi ve to yo khat khat nin U Pau lam, ahilou le Farmer Hepau lam nati teng u le chance lah na an nei ji a hung loi tang u, hung loi tang u ati. Chongboi Gangte, na bil u ahe. Ipi ta ong na bil u ahe, kya matlab hai, what is the meaning? Seiboi he, o kan ngaisang vale, koi ong kei ong ama ong. Kibang chet na nei ngaisang hon ham ole. Ama joh hi na ngaisang hon. Ama joh na ngaisang le vang kei pot kit tang e ong. Heupau tuni hoilang na pha tam, tuni chu hoilang jong ka pha he. Kin kho ta a sun ka imut he tuni chu. Gul thu sei kit di chu LB Hangsing, okay, kho lou na. A kho na um lou. Sei di in di ken hin bol to to kit na nge ong ol mo he vin che ho chu. Tua hi ngei che, ngei che di story hi na. Jou le nal jong hung jao mai thei tan na. Lunglhai um ta nge ji Farmer Pu kipa um behseh jing e, lots of love from Sri Lanka veng KMC Jen Jen. Okay, Sri Lanka veng lang na hi le chun. Ka hung va jap jap no ho, na ho chu ahin na Sri Lanka, chu lou veng kiti hoi lang lang dam ka he thei ta hin, akiti lou vangin na, iti sei de ham, phalise la cha li nei kihi ta jeh chun. I nop va na ho chu akigel doh ji na na hi vang a chu kiha sei le langa nu hin angainom lou tampi jong hin kisei doh mai thei hin o. Nang jong hung machal in lang pon tho ta in pan hin la o, sopi Jen Jen. Lunglut tah a thanom tah a thil khat hi i bol a ahile na. Aji ji um jing ahi. Gosan do tuni Baradel teni toh lim ka kilah nau chu frame in na kikoi o please. Okay. Koimo ahi poi e na. Nal deuva koi thei hi tah thei hi. Ahilou le group photo ham khat na chu, mu chu group ti ho icon ati ho ham ho a jong khu chomkhat nan koi thei. Chi jong khu lhasih a ti sei ham group ma active a pan lah dungjui a khu, lim khu lhen doh ji ding na select bol ding. Hichi group icon a khu lha khat khat ham koipeh ding ham ti khat jong chu ana gel u. Chongboi Chongloi, nangni a hi ka nga tho jing ji e, tua jong bu ne lou a ka mu mu a ka jao pai jing e. Thank you very much. I like it. I want to hear this type of message and comments. Hitabang ho chu ena keini dinga kitilkhou um chu. Ama jong chu tuni lha theng pet na thumbnail ho ahilou le title ho jong chun kan ji na ama toh kihou mong mong dinga chu live kan gon ahin na. Iti hung le le kit hitam, kei ka hung jao kha kit tan. Hitin houlim ling kit lang ama hi amit na nungui ding, ana kitang kol doh kit ding, ana imu lhu doh kit ding hin tin. Ajo ang chu ka kitim tim jing hi. Akoma chu ka din din jing, ka hung pao di di jing ka den. Ka ning ka lai kihel jing na, ka kitim tim jing. Nahon khat khat nin hiti ti pipi nan ti phat uva chu ka hung va lut kit hitai. Bu na ne tam, na jinu min ipi ham? Ga kisei o jo be chu. Te, bu ka ne hon te, kei min chu hi le ne neo he. Ne neo. Le len hi lou nan he neo. Sat Khosei, bro, gulsa chu nangin na ne kha lou hitam, athat ho chun abona kila hitam. Ka don tapoi, atui jong agul jong na, akine doh le na va hitai. Ipi ane na chan ge chun ka boi hi ka ti tai. Go Sando Picture said hi, hello, brother Go Sando. Tuni lha chu na live kit hon ham ka ti a, ka ga i khat le. Ka mu doh va kit lou phat na chu, sei banga chu na ni het them ding ahin. Lanu, old girlfriend hi, ka live sa a gut ahin na. Ajong le, kei ka hung lut tha kit hitai. Old girlfriend hi live dinga ka gon ahin, ka bol ahin. Chomkhat chu akitung jem jum in ipi pi hung ti kit na ham. Kei ka hung lut kit. Kanggo ho, Esmin toh mukbang na bol chu nom am, aban tin kei jong mukbang na bol tin kei jong nei kou in sa ka ne kha poi. Okay, hi nge in vet vet hi deu a. In vet vet deu chu. LB Hangsing, Milong pa vang chun tuni lha vang atui lheh e ti jing in te, si pi kisei ham. Me to mo he jing, hali ngen ngung jing, hatu ngen, hatu ngen. Insang hao gani da ati a he, ha ka ten. Si di insang hao gani da ati a. Hali ngen ngung in tin vo henu, i vet le, nuijat jong um a, lungset jong um ngam e. LB Hangsing, guitar a chun la khat hin sa hon o, please. Ka te ka khut khut na ipi la jong kisa thei da. Buhsi hin in le pha, pha kit gun in tin na, ka khut khut na kisa jong le, khut to la kihal pe di ham ka he. Chingboi Gangte, na jipa min la ti a nang na doh ga se, ka jipa min. Ka jipa min hi o. He Pau Tiloi, Pau Boi Tiloi, U Pau Tiloi. Hoi chu pen hi da. Te si hon jong U Pau ei ti hi a kho na um he na. The most common in my name ti di hi. Te si hon jong U Pau ei ti u hi dai. Ka min dan a um pha na chu. U kiti pa chu, sanga le na le, ilou le ezek ham na, sanga ho, lien ho kikou na lang pa hoi ta lou. Ka min dan a um a, te si a hon jong U Pau, U Pau ei. Kimboi Changsan, sopite ni na dam dam lhon hinam, hung machal lhon in lang hung dam seh seh lhon u. An na neh lhon hitam? Chule ipi me na kihon lhon ham? Henge, kipa um behseh jing in, nahon hung dam sel sel uvin lang o. Henge, bu ka ne hon tai, ka ne hon in, ka loinu apa in me ana hon a chang aga phu u hin na. Vohsa vohthao an hon in, themkhat an dom to vin chi chu ken ka ne kit hi, aman ane lou pa chu ka he ta he na. Kei in dop pi chu ken ka ne tai. Lun Vaiphei, kidam sunga hi khatvei beh. Kidam sunga hi khatvei beh. Tanggo ho, tuni kina na chi chu ipi sa na neh ham, lim khat in thot o, mau langa lim kila na. Tuni ipi kina ka si po kin ka he pha po kin. Kin kho ta ka lut hin. Sa neh na a jong chu um lou, mau langa lim ho kan thot chai kei ta sila. Lun Vaiphei, kidam sunga hi khatvei beh chong ne neo chu sim sa o Pau, ka ngainom e, henge, chi chu ken jong ka ngainom e na. Hitabang ho chu hin ha sei ji vo na, ama to jong kiho, kiha ho uvin lang. Pa Pau Haokip, U Pau, ka unu to vohsa mukbang hin bol kit ho vet nom um e, henge. Ipi pi le ajo aja man jong na sei tan na. Changphu tha ho jong hin kisa. Hin kisa chai in tin, hiti chun, phat le nikho hung chi a hung ki on doh thei le, sum le pai ho jong hin kihol in tin ong hiti a chu video content ho hen lang, lou mun langa kimanchah na ho hen lang mukbang hen lang na lol bang, deh bang ipi hi jong le na bol thei thei in bol diu hi khohna um poi. Pathen in damna eipeh uva le chun, i hung kimanchah khom kit diu. Mukbang hile, lou mun a kimanchah na ho hile in bol bol diu hi. Manu to Singdu mukbang, yeah, of course. I will. We will. I will do. We will do mukbang as soon as possible, na. Because till now, till the day is very dar me mukbang bol kit tau te u pau. Okay, bol mo hi pun. Langa Chongboi, Chongboi Chongloi in asei banga chun langa ka jinu toh jong hin na kihou uvin lang. Kei chomkhat kichol kit ni. Ati lou va hele boi di. Nai ji ta mo, na om in ja thei lou di. As, aja na u chu, aja na u chu. Hilou, na lim chu, i khat ji chu. Ti hun amai a hun nai jin lang i khat ji. Kihou kit u vo le. Ma mini kimu thei ta ahi o. E, Zuar Haokip. Nom na sa lhon ne nangni nupa na. Hey. Nom ka sa lhon hi bati di. I dam a i toh thei a na. I vaikon thei le chi chu nom, a nom pen hi tai, nom sa pen. Genthei toh, kinah nah kibau bau toh, vaikon toh, hoija. Hinkho sot na hi poi. Thanggo Vaiphei said hi. Hello, Goneo. Chongboi Chongloi, khut nan beng ja jing e, ni kipa tho dan ham, kei kong kitun lut le. Ka buh si jong pha thei tapoi e, tui lah a ka bun bun le. Ka theng thei mong mong te he. Tulai tah hi buh si jong ahat nin, buh se ngen, buh se ngen, buh se vei ngen ka hi uve, ka inko uve. Dun Vaiphei. Borta, borta ti dan hi. Chuba. Hiti chuba hi di chu. Nasa mong mong. Es. Kipa me. Kan bor di tai e tua pat na. Koi mo? Blog and Diary said hi. Hello? Tanggo, hoilama jam kit hita YouTuber pa chu ka jam hilou chu. Ama toh kihou uvin, kihoulim uvin kati. Blog and Diary said hi. Chongboi Chongloi. Ka inkoten ni he pau va, hi kit tam ei tiu ve ka den. Kipa me, awa ge ya na mial chu. Pida na pa to na lipstick na na kichep na mai san de do ana um na. Ron? Ron ho ga la na ji ka he hi de langa tu lai ta ai na as langa. Ka chim kam. Lo bol lai ti ka vai lu ta. Ha be se nin tin ko ma ti a ron ti. Ka chim kam khat ei la pi. Boichungpa, nilhah pha sopite, nilhah pha nangho jong. Nangho jong nilhah pha. Nilhah pha ti tang. Sei tang. Chu. Hepu Thanggou in. Ningno bu nane tam te. Bu nane tam mo chu. Kane te hepu Gogo ga ti tang. Ha sei tang. Aja alo pi chu. Emma. Oi. Seto, iti chu u ham. Sichong iti chu u. Sichong khu iti chu u. Sichong iti chu u. Hi ni, thip be be u. Sichong. Bahpi nang cham kikan lou a. Hello, chopite ho. Ka bilkol na e. Ija ha. Kimboi Changsan, hello, boinu na damdam hinam, nanu le napa lou a, mukbang lhon ho ka vet nom thei vale, hung dam se. As! Hung dam seh seh uvin, nabonchauvin. Henge, nahoi hung dam seh seh uvin lang. Tulai hi, ama hi, bu se ve a school jong che thei talou, aneo pen nu hi. Apa in adon a. Ka lipstick nga na kiche ma, mai san de ado a. Ka kidah e, na mai chu ka kiphit lha o. Thanggou Vaiphei bang me na ne em ning ati. Vohcha ati ta. Vohcha. Ha? Boichungpa Gallery. Hey, chichu, hi. Chichu tong kha. Hello, Boichungpa, na damdam hunam, nangho jong. Ha? Na damdam hunam, nangho jong. Tulai hi keiho inko hi bu sen ei phah lai tau he. Mama Chinglen. Chinglen school na kai di tam nang. Na kai lou lai da ham. Midam e te in na jiap na di na kai tiang di. Chot ta ne chen le. Midam e te in na jiap di ta. Tampi kai chung e chung le. Da ham. Ngau ka king lai hi ai khup to o. Ngampu Sit, hi, hello. Ai khup pi ta lai hi. Hello, Ngampu. Ai ni mama. Thanggou Vaiphei, vohcha chu mukbang na bol diu chu la, guys. As. Na kimu ta ha. Min me ei kidop sa a mukbang in ti ka bol dai mo go. Sasat Kipgen, mangpha uvo, imut nom uvo, henge nang jong mangpha. Joy Haokip, mangpha uvo, mangpha uvo, nangho jong, nang jong, na inkouvin. Tua ahi, i sei banga chu, i sei banga, ma koi, koi sum le pai. Amau ka ha na, ka ha um na wa ne te ka ne chi. Amasa a chu ka loi ho khat ko ma. Thanggou Vaiphei, sohcha na bol diu chu la. Amau na me chan de e. Hijong ka lel chu ki. Changphut na ka chi le. Ka lel le. Te Chechung ina ka um le ka lel. Ina na um le na lel ha. Chongboi Chongloi neo he Paovin na vo kha am? As. Haiya vang. Lalbem Khongsai, Sunday ni le vohsa ana hon u, ka hung neh ding ahi. Nei hin kou hon lou le ka lunghang ding ahi. Asum a ha nalai e. Jong le, jong le. Sum hung nen lang le. As, Kimni hat Valte. Hi, Ningnu. Chu, chu, Kimna ni. Hello, Kimna, ne ngak, Kimna. Damsel lou. Ipi na bol ham? Chi, lo ve ham ta. Lunkhel Lalngaisang Haokip. Sit hi, hello. Langa hi na vet hon nai le min na po hon de. Akisa thei ji. Koi, koi, tu jong sin na kihou uva kei ka den. Ada, ada, ada. Gujarat langa um ho number kiu khat in in call a. Gamtin ka ga sei hon hi o. Assam lang ho ka he e tin. Oi, lai gei na sim hita. Chongboi a chu ga sim o. Chongboi a pat a ho. He Pau hi alunghang thei din ka gel mong hi, chi jeh a chu ka hin doh hi. Ipi lunghan thei lou na sei ham? Ka lunghan le nak tabang ka hi. Nak tabang a kimi a kipai mang ho na. Chi tabang ko ka hi. Lunghan thei lou chu ya um ding ham? Ka phat na, ka phat, ka khoh a, ka khoh. Neo khat na ka lung hung kipel le chun, mi lu jong ka dop lha ji. Ka kit tho liu jeng ji, a lu jong ka neh liu jeng ji. Oi, lai Thanggohao, fighting na bol kha lou ha, bro and guys? Fighting ipi dia kibol ding o. I sum mu na lou ding, ipi kap dop na lou ding. WWE ham, ipi ham wrestling ham kha ile bang chun na kibut but na. I nam choisang na a chu ga kibut but thei hi a. Kimni hat na hoi hon vale, okay, tring. Kei vang ka hoi hi na, ka apel bul jing in ka fresh jou te hi. Chaten ipi pi ei nu khum ham. Pal le du ai lhau le. Aman an kinu vang chu kisil jou a chu ken jong kan kinu le ka ban sep de. Ayo le ka kinu de. Jangkhogin nang jong in ko mama, nangho in ko mama nom ji e. Dal mana dalha ta chu. Henge, kipa um e, kipa um e, anom e o. U Pau chun vohsa chu di mu kit tam kihou hon dan chu. Oi ya, chu ho chu nangho na kihetsah ta diu am? The secret things ho chu na. Assam ho ka he tin Gujarat langa ka um he ti a chu in ko la. Ka ga kihou hon he o, lunggil ta a chom khat chu. Yasmin Kuki, hi, hi, Simon jong Messi fans hi kit lou. Ka ga hou se he. Ka ti yo, koi koi fans nei hiu hi tai mo, kei vang hin fans a kipei tho pa bou khu. Chi bou khu ka ngaichat ji he, chapang ho naosen ho a, neo cha cha online a khu kithot di ka ti hi tai, chi chi na kichoi ding. Nangho Messi, Ronaldo fans nei diu, kei vang hin online fans na, Miso fans joh khu ka dei. Chongboi Chongloi ka chanun he Pau te hin, na he chin chin leu, akipa nau sang in ti ati ka den. Adang ka vet ji lou chu, kidang asah kei u he Pau. Kipa um behseh jing e na, na chate, na tute, na inkote, Ahilou le na te na khang ho jong phaten nilhah le gol jin lang ong phatah in. Kei channel a chu vet thei thei na vetsah ding, na gol ding phatah a. Gun point angai jong le, thingpum angai jong le na. Namphu hutut hi jong le kibol to diu hitai. Kipa um mama jing e. Sopi Chongboi Chongloi chunga kipa thu sangtah kahin sei hon e. Hiti beh hin ga bol ji o. Na pao lou jong le. George Baite. Na loinu chu hin simsah in lang, hin seisah o. Henge, hin simsah kit diu hitai. Messi fans ho chu kelcha. Ka he te hi be e, hoilang lang kelcha, kelpho, ipi pi na sei u hitam. Kei hi koima fans jong ka hi pon na, ka fans jong a um pon, ken ka fans jong um pon, ajo a ka sei banga chu fan na, a kipei pa bou, huchi bou ka ngaichat ji. Gosando, where is new girlfriend? New girlfriend hita hila, mi hung kisil theng ta. Hung thuna chu old girlfriend hi a, hung kisil theng a, luson an nu le new girlfriend hi kit ta. Ti chu ei jeng e na. Lunglhai di hi, old girlfriend, new girlfriend. Lou kona che doh ding teng le, hilou le, lou kona bon ho hung ma teng le, old girlfriend. Hung kisil theng teng le, new girlfriend. Ti chu eiho kihet lungmong na di hi jeng e ong bro. Olmo hi. Lamtin Ngam. Koi kho nahi hon ham? Hengbung kahi hon e. Hao pan kit ta hi kei ka houlim lim le. Ama ina um ahi chu lipsia lai chu. Gosando, I am farmer. Yeah, you are a farmer and also you are a multi-talented. You are dancer, you are actor, you are sawmill man. You are mistri. What talent? Atui tui ne founder. Ba, bare yo. What a multi-talented. Mihem khat in bol theina hijat nei a hinkho ama hi na. Tijat jong le um ahitai. Oi Pu Gosando. Live a hung lut jousen jong Oi Pu Gosando channel hi ana lut leu chun entertain na. Anom a, anom he atui tui ne. An neh tha soh talou hon jong aneh nom jeng diu. Ama video namasang uva natun u le. An kam poh hijongle, maiche poh hijongle, lut jap, lut jap jeng diu. Thum jap, thum jap jeng diu. Laiya Gosando picture jong hi, ana visit utin, nasatah in na support utin, dep loi loi jeng utin, khopi a chun subscribe, tia, phu dot dot huna, chong khu dep utin, like, share, bol thei chan khu, hiti down lang ho bang khu, bol di le bol lou di, he soh kei tauvin na, ana lut utin, na bol soh kei utin, bol thei chan, nasatah a ama jong hung machal a, 10K, 20K, 30, ijat K hijongle na, K, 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 K. Kipgen khangthah kiloikhom chu na. Kigol dim jing di chu ama dinga jong ideisah nau ahi o. Chongboi Chongloi tua pat nikhat khat na kilha ji hon o pau, please. Achi chu kasei chu le tuni lha ama kibolsah a ipi dinga ba khat khat nin. Aman ma eiko khat nin. Ni farmer he pau le, ni jipa le, ama ti le, ama jong chance la na, ni hung loi tenge, mi ne kihoupi nom. Ka thi ma aten. Oya, ama um lou le lhing jou lou. Mamang Simte, nangni mukbang nan bol ji hon le ka vet nom ji chu o bro. Thank you very much, sopi Mamang Simte henge. Ken jong ka vet nom ji e na, ka mukbang bol hi. Ajeh chu mi lop akihi jeh in, mi lop gildal, gildal akihi jeh in na. Ken jong mukbang hi ka vet nom mama ji. Jan khang jan vai dung le mi nehna ho i vet le i sung ding leu ji. I tha chau leu jeng ji na. Jan po le kithou a tui po kimo thol thol neh ding um lou le. Esmin Kuki, thank you very much, my bro. Yar, kipa um mama jeng e. Esmin Kuki super chat. Thank you very much from the depth of my heart, yar. Ama jong hi, ka pachat mong mong hi, Esmin Kuki jong hi. Pon tho mama jeng in, kipa um mama jeng in, super chat in pe kit in na, ka kipa mama jeng e yar. Na chunga kipa thu sei jou lou ka hin phong in, Esmin Kuki jong hi, YouTube channel, chi hi ahi jeng in na, ama handle hi le, channel hi le, chi hi Esmin Kuki jeng in. Lungset tah in na visit u hitin, subscribe, like, share ho ti ho hi, ngailutna nei tah in na bol u tin, support u hitin, ama jong hung machal a, hung khantou a, Khonung le, khonung khoma le, na khonung iti le, i khonung hin khoma le, i masanga hi, aman jong, lunggel ngaito anei ho ti ho jong suhbulhitna le thilpha tampi boldohna a, an nei a, channel hung pilhin teina dingin kitho khom utin, o, bol thei chan na bolpeh utin, subscribe nailou hon jong, tuni lha live a hung lut ho, subscribe nailou hon jong, lungset tah in S Min Kuki channel jong hi, subscribe, like, share, comments ti ho, follow na ti ho jong ana bol utin, bol thei chan na bolpeh ute ti a jin a kom uva lungset tah a ka hung tao kit hi ong live stream a hung lut jouse koma. Ajeh chu hilai lah a hung jao khat jong chu, a channel nei khat jong chu, nangho jong chu, hitia chu khat le khat kitheh tona hin na, YouTube kiti jong hi. Ama ana bol a ahile, aman jong nanga an bol kit na ahile, midang in jong an bol kit na ahile, hitia hi teri meri ahi bou ve na, YouTube channel kiti jong hi. Kitho khomna, kitheh khomna, hitia chu kikai ding tona khat le khat, kisupport tona platform khat ahi jeh a chu i kitho khom diu. Lungset tah in S Min Kuki channel jong hi ima bol nailou ho ana lut teh utin, subscribe, like, share ti ho bol thei chan na bol thei ti chu avel vel a ka hung tao kit hi o. Mi neo Khongsai mukbang, he pau is back, guys. I am back. Rohit is back kiti banga chu na, he pau is back. Ka hung back kit hitai tuni chu, tuni lha chu, he pau is back ti jong chu ja lou di kati hin na. Nangho mama nahiuvin. Langa nu toh kihou dinga chu, thumbnail hile, title hile, phatah a kan gon tohsa kan koi a, kihou uvin. Ka jinu toh kihoulim uvo kati a tua hi ve tang. Dan i suh keh kit ta, i pal keh kit ta. Rule and regulator ho jouse na, segam kit ta. Iba i lo diu. Ngaminlun Guite said hi, hello. Agou Chongloi ka unu chu avah lah jing e ong hi nge, vah jing he ma he. Sun le thim ji a jan le vah ji. Sun le hung mu leu chu na, ana toh na a kho. Thim le lu jing. Jong kigo min sa bang jing ji he. Jan le vang chu hung kisil theng a na. Sunscreen ham. Sunscreen kiti jong hi min nisa noiya kinu ji na aman jan le. Moon screen. Ama a hi moon screen jo hi jan. Tanggo Hao, fan ka chohpeh ding ham u pau na dei le ka de nang di, nang jong hi. Choh ding, khoi ding, neh ding. Ngen ngen sei in lang ipi pi jong na sei. A ipi, a practical action a le chepi mong mong lou. Na choh doh jong hi he ka ti pha mai hi te lou chu. Sopi hoilai hon hi hon ham Lamneichong Touthang Hengbung ho ka hi hon e sopi nang hoilang ni ham. Mi neo Khongsai big fan. Thank you very much. Like beh ga bol ji o. Thanggo Hao o. Thanggo Hao mangpha o ka imut diu te hi. Okay. Kho lou, gollhang ma imut ding gei tah tah tho ding o. Ahi jong le o ka imut di te mangpha, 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 good night, sweet dream, mosquito bite tho kang lou, more apa, Godzilla. Thanggo Hao, Esmin Kuki, thank you, Esmin yar. Sei bang uva chun Esmin Kuki chu channel chu ana visit utin, like, subscribe ho ti ho. Ana bol tei tei u te ong, lungset tah in live ho ka vah le le e henge, nang mama na lolhing ji. Jan lha a Facebook langa nan post a jong chun comments kan pe in na hi jong le. Mihem chu hin dan kibang lou hin kei chun mi ka musit in ka mu neo in ijan ka gel poi tina hi pon na. Thil kiti hi ka themkhat ei le ei jong kisuh jang khai jep jep ji ngai e ja. Angei mo na ka sei hi poi jong. Comments chu na ve le chun na mu di hin. Hi jong le thil khat chu apha hi ti a i bol a i jol hang le chun na asetna um di poi. Ahivang a i jol lou ni le mi jong lhase kha di ham, ei jong kilungnom mo kha di ham ti pa hi ga he jep u te ti a chu kan sei thu hi ong ya. Said hi Thanggo Hao, hi, hello, he o, na loinu chu hin ham so o bu ni lhon hitam. Lamgong Mang Kipgen ga sei. Henge bu ka ne hon tai e, bu kan ne chai chai hon an live a kong kitun lut he. Ipi jeh a farmer he pau na kiti ham Chongnu Diary. A good question. Chingnu. Chingnu ham. Na sangkhol zebra pol a pol jeh a chu comments ho kimu thei ji ta lou. Ipi jeh a farmer he pau na kiti ham. That's a good question. I like it. Farmer kiti chu ken channel kahin pat ding a hi kahina hi, iti sei ding ham. Police jong kahi pon ahilou le na. Job nei ahilou le government office kai jong kahi pon, bank manager jong kahi pon, adang imacha kahi pon. Kahina chu lou lhou mi kaji toh. Ni so si a vai kona hiti a chu thinglhang lei bol a, anche lou hing bol a, hinkho mang kihi a chu farmer kiti le hiche chu, i hinkho a hilou le long term a chu chepi thei pen hin. Hiche a chu kagel min chetna, kagel toh chetna, kahina toh toh chetna chu farmer he pau kati le na. Gamla a kache jong le, ahilou le lou mun a kache jong le, farmer he pau kiti jeh a chu gamla a kachena jong chu kahoulim jong le akhohna umlou ong. Thingphung mol le lhang lah a chu kakimanchah jong le, thi khat gelna a chu kahina chu farmer, lou lhou mi, kisan, lou bol mi kahi jeh a chu farmer he pau ti chu achom lam tah a kahin donbut e ong Chingnu. Things to remember na bol in ong. Chongboi Chongloi mangpha hon in lang dam seh seh uvo, kin kanei jin na che tange pau akhoh poi. I boina jat chom chom cheh hin na. Nang jong na kin suboi le va chu pan na la ahile yo le. Kei jeh a chu na inkote hilou le kin le dong a chu flop kha le chun kei ka min sit thei hin na, chi a chun nang jong lungmong sel in, kin le dong a chun ga lhan lang pon ta in pan hin lou. Haopu Chongloi, big fan, sir. Thank you very much. Neopu Chongloi. Thank you very much, Neopu. Kipa um mama jing e. Kitilkhou um mama jing e. Pinchas Singson said hi, hello, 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 Pinchas. Rising Dhruv, hi, hello, hello, Rising. Hi, tua hi kaloinu toh chomkhat na kihou kit diu hi ong. Comments ho bang ahung um teng le kin donbut thei hi jong hin donbut teng. Ama doh nom kihoupi nom ho chu ama phat kape tai kin. Nikhat ni a lou kakon nauva ngapurum na chi kakimu hi, hin, anin, gane jap nge ong chomkhat kakigo ding chi ngapurum hi ka gane North East guy said hi. Hello, North East. Khai le. Nai ji ta. Hello, North East. Bart said hi. Ni khat ni nan phone hi. Oh, Suraj ka den, ka loi ho kit chu. Chu langa ko ka kihoupi ta. Hi dan dan a hi Italy a um hon in call kit hi tai. Ga kihoupi te kei a hi thei. Video call kei a hi thei. Suraj Bania. Cha hin lo u. Ka la, khat tung u la chun. Kei a cha hi thei hi. Ipi dinga ong hi thei lou, setting i bol le hi ta chun. Kol ho, Italy a um kol ho khat in an call hi o, jan nu e, amaho dinga hi, khovah nalai hi kit in tin. Eiho a jan hi vang a hi timing kitoh lou hin na. Thangkho Haokip Lungkhel, itobang farm lampang nabol ji hon ham? Ni nang chu chun nge. Tu la nga hi bol ta ha. Mun thih lei jong kabol hon in, champra ho jong katu hon in, mei in akalih tai. Kisasa talou, kibol talou. Kihouvun, kihouvun. Lunggil tah in kihouvun. Aman jong alungthim a hin seinom, sahnom tampi anei jin. Nahon ajat jat nagel uva ahilouleh najipa lam ti pou nan sei teng uva ahile hin, mihem hina a hi abit down ji, atha hung se kha ji hin na. Hijeh chun kihou uvin lang. Gousan Dou picture kei phat neipe uvo, Hemkhosei jong live IS min toh ka umpi lou ne. Eh, ha. Ma su na ki live toh. As, S min Kuki neo boy na na hi khiu khiu hi u. Aya na hi ka khiu dai vo lai he. Tha ai hi iti ham. Hoilang na hi ka kheu da ham. Ka den. New boyfriend jong chu lung na chim dom in donbut ji tang u, kei phat nei pi u. Em khu sei jong. Suna nangin. Ka den. Suna nangin lung na chim seh na na bol ta lou hi nange founder pu. Em khu sei jong chu a nangni behseh in na umpi kit lou le, baro lang gei pan ana la kit in tin. Ahung kichai chai le, mi hin phin kit ta ve tu. Farmer he pau jong phalou, Pu Seijang ka het bang in. Farmer he pau jong pha ham kati le phalou, Ku Sangtou jong phalou, an ti kit. Hung kiphin kit di achama, na gamtin an sei kit ding. Boihat la hin kimusah hon o. As, Chingboihat, as min na mu nom e khat ve hung dah doh. Hung dah doh ta. Hei bo, ti ta. Ka um e, ti ta. Ka um e. Present sir, ti ta. Present, present. As min jong hi ka ten, ama 5G phone kilah doh. Kichoh doh ding, kilah doh di hi. Ka ngah lel val ta, sa ama jong hi ning alai kihel in tin o. Hiti ta. Asmin Kuki, hiti ta. Yar nang live nan pat pat le vang ong chu pat di he, ong nasa di he, chu di he. Kimneihat Vaiphei, Boihat lamthem nu. As. Ka kipah e hung ti tang o. Kimneihat khulo. Ken ka hil ji chu o. Ken Boihat lam jong khu na, Boihat lam jong ken ka hil ji. Kei vang sa atamjo hi robotics lang ka bol in tin na. Kei hi atamjo hi robotics lang ti ho chik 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 ti ga bol ho khu na. Robot dance ati ho khu chu ho ka ha. Chuya ti Boihat jong ka hil ji e, kei hi. Ai ti a, alam mi na kihi in na. Radio khang lai a pat na lam hi kibol ahi ji in. Tua hi i chate hi het kham kham hil ding. Ti khu. Ilo le ti ga bol ding. Ka kikhut nin vang gel hi vo. Dance step hi. Dance India, dance bol ho banga khu na kei jong. Ti la chu, dance mayang khang dance a kana jao kha. Dance IT camp dance, dance mayang khang dance ti ho chu kana chai su, kana la chai su ke. Asmin Kuki Boihat chu a big fans ka he. Okay, thank you Boihat jong. Na big fans ahi, na fans len ta ahi. Asmin Kuki khu. Ti, khatvei le na lam khom hon di chu, Asmin to. Asmin jong khu lam thim a thim chu. A lim ve hi ta. A oi langin ve hi vin lang, a talent langin ve ta. Pung ijat hitam nung ka hi ve, pung 9, pung 9 na lhing gu che ni. Mana lai tho na hi na. Langa nu to jong kihou jap jap ji uvin lang o. Asmin Kuki in dance is my hobby ati. Ama jong dance lang kho as. Ma di se chu na. A kop kit hi kati. La a kisa kit, dance a bol kit, koima pouvin bol thei lou hi chu. Chang pet na dinga la sa thei lou jong mihem asang asang um ahin ama dance toh kop kit na lai live su ana. Ma a ji um lou hi Asmin Kuki vang. Mi atam jo chu ele la asa le mi chat lou hi la mi lot le va min chat ling thei lou a la sa ama sa dance toh kop kit na la jong sa kit na la. Hoki nga mi long ho hung ngol leu jing ji ve. Hoki nga mi long ho boina ipi ham sei mo sei thei lou a boina um jong le ama bou hin permit ani hi ta hi. Asmin Kuki thangsit um ta hi. A permit hi ken jong ama koma hi kidel son di kati hi ta hi. Lai Hoki dunga mi long ho koma hi na. Anop nop ga bol thei jun le e, aso jong le na, dei dei na chi a tha thei. Thil jouse ama dinga kot ahon pe u hi ta hi. Gigin Kipgen hung machal jing hon o sopi teni subscriber lakh khat beh hung lhing lou hen. Kan kipapi hon e henge kipa um mama jing e. Kiham bol te a Pathen in pha sa a i dam uva hile na. kihambol te a pan i la uva ahile chun nikho khat le hiche ho jong chu in molso diu i kinem uvin. YouTube bol kiti jong hi thaset ahilou le lungso phat phat le bol kiti hi thei lou ahin. Hiche chu hatah a i del diu, i tom pan diu, gunchu le pontho tah a pan i la uva ahile hiche nikho chu Pathen in in lhut diu, in musah diu hi i kinem uvin o. Nangho jong hiti chun pontho tah in nin tosot uvin lang nin support jing uva ahile kei jong ka hithei chan a chu keini jong na hung kihambol hon ing kating, pan nasatah a kan lah hon le nikho khat le lakh khat, lakh ni ti ho, lakh thum ho ijat hijongle na YouTube kiti chu angahna hijat mong mong ka lhit ding hi tina chu kisei thei lou, limit um lou hin na. Hiche lakh khat ho bang hung chu in lhit teng uva ahile phat tah a kipa thu seina le Pathen thangvahna i nei khom diu ahi sopi. Achus, hello, hi, hello, hi. Yasmin Kuki is laughing because of he have permit already na, that's why he laugh. Anui jabep seuva ahitai ama chu. Ajeh chu permit neilou ho hi agel a ahile ama hi anui mo jahna ahitai na, aman permit nei phat na chu. Kim Nehat, kisotot u te hi nge, kisotot de hi na. Tosot seh seh hilou a, sotot de hi. Ani lang toh a chu sot de hi nge, kiludop u te. Ahilou le kikai ding u te, kikai phong u te, kisotot u te, kitosot u te na, cha cha bon cha kei a chu dindoh na thei, machal na thei i pou le chun na bol thei thei i bol ding diu hi. I kisotot diu hi o, phatah a. Chomkhat hung kihou u katen. Pha sam kham van. Hi. Let's have a discussion with my wife. You can have a discussion, any question, please. Ken kanga purum gop su kani de he. Phat nei pi. What a joke. Ipi ham? Ting boy hai. Sing ti kha um ti ti ham. Kihoulim un, kihoulim un. Kilthang la hin sa hon o ati. La hin sa hon in ti e. Khatang. Ipi la ham? Gigin Kipgen, Taphou toh Hengbung hi kalunggimpi kei ji e, Milong toh kinai val. Boina khat toh um le hahsa lheh inte. Hahsatna khat na chun hahsa nante. Hijongle aphat teng le aphat phat in important. Ilunggim laise ahi. Ilunggim laise ahi a, lunggim gim jing dinga um ahi. As, Kilthang Baba Black Sheep te beh hijongle. Baba Black Sheep het le ni. Baba Black Sheep have you any wool? Yes sir, yes sir, three bag full. One for my master, one for my dear, one for the little boy who lives down the lane. Kilthang kahat pai jing e. La sa sa diu ham, madam ji? Sa di chi sei pu ji pu. Kei nung nung in jui le chun ta. Kei vang ka hung khut khut mai thei a. Kei mi chonse thi ding sa. Calvary a na thona chu ka chonset jouse asohkeng tai. Lungheija katahsan jeh in, kahin ngai Jesu, nasemthah gam nom chu iti nop tan dem o, kahilchen jou poi. Lunghei a tahsan a, che masate lengna, sana thingsel khopi, o kangai gam nom. Kum masang ja che hen lang, ni le lha kihei jongle, Jesu kangaina dai ngailou, athohna maha kahe jing. Kahin ngai Jesu, nasemthah gam nom chu iti nop tan dem o, kahilchen jou poi. Lungheija tahsan a, che masate lengna, sana thingsel khopi, o kangai gam nom. Ngei nai mo? Ahung lol ji e, na ngai mo? Gethsemane hon a chun, halung in alunggim e. Nang le kei dingin i Pakai chu thina khomin alunggim e. Kahin ngai Jesu, nasemthah gam nom chu iti nop tan dem o, kahilchen jou poi. Lunghei a tahsan a, che masate lengna, sana thingsel khopi, o kangai gam nom. All took me. Ga simo. Kei la hita. Rahul, la hinsa hon o, hepu le hepi, kahinsa chai hon tai na. Nangni mama nabolna ji hon e, ahsi Somleng te khu hinsa hon o he. So good, so nice, Liam Vaiphei said hi. Hi, hello. Gigin angei vale, kipa um e. Rahul Rai. Rahul angei mong mong e, thank you, kipa um e. La dei lhen hin bol nge, Delhi tulpi a um. Baby thiam din ahsi Somleng. Nang chunga leng in lang kei noiya pente khu. Naothem ka unu chu ame deh duh e, a serious thei poi. Ka den, ti jun phun ji hi vo. A serious le ame thei poi, ati, an ti kit uva ama hi um ding dan hi boi den ji hi. Ahi hi ai um sah ji lou le. LB Hangsing ka hinkho te la ho hin cover kit o. Boichungpa, happy family ka insung mite, thank you Boichungpa. Kipa um mama ji e Boichungpa. Ahsi som leng te jong chu kihe nalai ding a. Ahsi som leng, ahsi som leng, nang chunga leng in lang, kei noija leng in tin, ka vahnoija ahsi som leng toh, thim thu lel ding ka nom e. Ka ha het lou hitam. Chunga valpa nang na hoi pen e. Sit lei ja kim boi a hoi pen e. Na, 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 na. O iti ka mil ding ham. Ahsi som leng, ahsi som leng, nang chunga leng in lang, kei noija leng in tin, na vahnoija ahsi som leng toh, thim thu lel ding ka nom e. Het kham kham in sa ve. Brother LB in ka hinkho ati. Ka hinkho hi ipi ti ham, ka dou jou poi na ngai poi, douna hi ka mang. O Ngailhing, ka hinkho hi, ka dou jou poi na ngai poi, douna hi ka mang. Ana, nei vailhah na ham. Ana, ka thoh jou ji poi. Ana, i ka lo thei lou. Lungset, lungset o Lhingnu, ka hinkho hi. Het kham kham in sa ve o. Buhsi ka vei jeh in. Buhsi ka vei jeh in sangtah in jong ka sadoh thei ji hi. Boichungpa Gallery lungmon mon um ji e, nangho insung mite imu ji teng kipa um mama e, Boichungpa kitilkhou um mama ji. Khosung khat le vengsung khat hina jal in. TK Khongsai, okay, in try diu hi o. Gigin Kipgen na o nge sopi, thank you very much, Gigin ka kipah e. Talent kom he o teni video masang laiya khatvei gildal tia na seina khat ka ja chu iti in jong kisumil tapon te. Ipi hile ka ngaisang khat nahi hon jeh in hung machal jing hon o. Ka kipah mama jing e sopi. Gildal, gildal jong chu na sumil hih ve o. Kei ka hi dan e gildal chu. LB Hangsing ngei vale na them vale kipa um e, heupa u ka kipah e, kei jong. I het kham kham u in sah jing diu ho. Thangboi Seimin Thangthang Zalen part 2 kipan tai. Khosung khat le vengsung khat ti chu hin try kit u te o. Khosung khat le vengsung khat hina jal in, ngailutna lungsetna hin kankhom hitan tin boi. Nei ngailut mong hinam tin ken jong lengdang kana sang tapoi boi. Hinla nangin lunglhem neina chan ahitai. Nei ngaidam in nei hin sang kit jing ta. Kammol jeh in sei ding kilom hethem hih jongleng, mipi le japi nuisat bep in hinkho mang jongleng, kalungsetna mitlhin vang najui jing nalai jin. tlam zo lo, gol kong ka ngai pai zing. Zan sung chol hla hung sing, sang ka zing um ta lo. Zing kho va in, sang ga in lam, ka hung kile kit tai. Nei ngai, da min nei hin sang kit zing to. Kam mol ze in, sei ding kilom, he them hi zong len. Mipi le zapi nuisat bek in, hin khu mang zong le. Ka lungsetna mitlhin vang, na zui zing nalai je. Hichun chu ga hi sau ti ong. Thangzalin, Thangboi, Seiminthang, Glena, Thangpu kisu kit tai na bol thei. Kisu thei thei kisu di nge na ve ho dungjuia chu. Thip thip lou thu um pon na. Seiminthang Khongsai comment jong chu sim dom dom ji tung o, asla ka sa pe hi a chu na. Langa nu hi kingansi ji hi a man la don ji lou. Lam vetna ei vet. Lam vetna ei vet kiti le kilam lou hi a chu na. La sa vetna ei vet hi. Ka la sa chu. Lunglut ta a ngai he, lung he lai tam ka he. TK Khongsai kipa um vale ngai lheh jing e, kei jong ka kipa e, het kham kham in bol jiu he o. Tua sopi Aris ne lar kisu kit tau te o. Neusen lungdei, lunglai zavei jin, lenna adang ta ngei jin. Hinkho noma na man jing hinam, genthei khankho vang, nopna um talou. Lunghel lou me na la sa chu 2003 ka gel da e, tua sapa la thi ta. Lhaisel noma len thu ka sa ding. Kinem lel pong chung pa thinin. Ei gun te chu ta nomin leng tange. Mel mu ka nom sun mang jan mangin, milni him him um thei lou. Mitin noma kopna chung cholna, nang bei jing kana lamto ngam tapoi. Ga sim ji tang o. Lunghel bang ta. CH Pang Vaiphei, hi. Hello. Lhaisel a noma na len thu ka sa ding. Kinem lel pong chung pa thinin. Ei gun te chu to nomin leng tange. Thangboi, Seiminthang. Hung ha pan lhon o, na min la kihe lou. Kipapi na um e, ka min chu channel a Hepau. Hepau chu ahi jing e na. CH Mang, wo thim vare. Kipa um e ma. Thank you very much. Hey. Ei, lungse. Kei lung lam jing jongle, nang lou lungset neilou. O kol deinu pahkhom nading, phat jong tampi avat tapoi. Nei ngailutna thuhil cheng jong tuni jui ding kakipan ta. Dammo jal khun chunga lon lai simsi tamo. Lunga lang lou tin cheng. CS Mang Vaiphei request khat kahin bol. Request khat kahin bol nom e, hithei dem? Henge hin bol in lang, ihet u le hin tin na. Ihet lou u le chun ipi ilo diu ham. Mi simit na ti ana, ei tu doh kit ta. Aning in muto mo khe chu la. Ipi nan request kit ham, try try bol thei u hi. Mildin na lompu Sen Ngainu. Kim ni hat sim ji tango. Letboi Misao in asah la khat kati. Letboi Misao la sah chu kahe kha hih ve. Ngai jong ka ngai kha hih ve. Letboi Misao. Na het kha. Kei hin la hi kana ha, la ngai hi ka pot ahi vanga, ka ngai ngal ngal ho bou na kana ngai in tin. Letboi Misao hi. Mildin na lompu Sen Ngainu. Na lelsa thim thu hoilam bahi ta. Kei din anai nang ngai pul lou. I dinga chang bang khen ding lunggol ahi. Nei lungset hi jong le chun. Na tangpa keiman min jou ponge. Na lunghanna cheng ho jong lungset jeh a lunghang nahi. Geldoh kit in oi khankho. Nao banga nui la hoilam bahi ta. Kimaito a le la phalou ham. I dinga chang bang khen ding lunggol ahi. Nei lungset hi jong le chun. Na tangpa keiman min jou ponge. Na lunghanna cheng ho jong lungset jeh a bou lunghang nahi. Kim ni hat Vaiphei tujan genthei ka jan. CS Mang a la chu LNC te la ho he. Ipi ti ta LNC. LNC. Iti hina o. LNC, LNC, ka lungset le. LJN kiti chu. LNC, ka he hi be e sopi. LNC. Kim ni hat tu jan genthei ka jan mang in. As genthei ta a na jan mang hita o. Tu jan genthei ka jan mang in. Pen na gam chinu gam nom a. Bol ngai cheng to lung kito in. Nom in ka na leng khom e. Chuin ka gelin lengvai ken, achesa khang hung kile ham tin, ahipoi kana gelkhel tai, jan mang ahi bou ve. Pa bang sa pon bang chun sa ka se khan khu chen. Hung kinung le hitam tia ka na gel chu ka jan mang ana hi, jan mang ahi bou ve. Okay, chan chan chu ka ai sa u tina. Min Kipgen, ka loinu toh jan la la dei lhen kan bol hon a nan sa chu ngei ta a kana ngai hon e. Golpa na ning cha khu te hin so. Okay, i het kham kham hin sa kit u te o. Ka khu khu ji in. Golpa na ning cha khu. Khatvei nei jol pe o. Kimuto theina ding. Khatvei nei kou pe o. Mona nei louvin, kana lunghan in, kana houkhel in, alungdam thei talou, kana lunghan in, alungdam thei talou. Golpa na ning cha, khatvei nei jol pe o. Kimuto theina ding, khatvei nei kou pe o. CH Mang, sorry, LJN jo he. LJN te ho lo. Ka lungsetna helou nahi. Min mon ka gel jing lungsetna soma. Chite ho lo ka ngaina thim thu lo. Ka ngaina thim thu selguh jou louvin ka hin lel jing e. Chapang se lungmon lunggel sang lou lai ihi jeh in koi. Ka themmona ka na phalem nei engbol na, ken ka lunghanpi, ahin phat sot ka pel jou deh poi, ngaidam in eiti, ka lungsetna. Acha, ELB te. ELB. Ka lungsetna helou nahi. Min mon ka gel jing lungsetna somai, sun kho jan kho hin gel in. Hinla kilem gam jou ji louvin, lhau lhasetna ei chup lem e. Ana e ko nang ngai mo, salai ka len hi. Ere, ka hung lunghel doh got bou ve. Mi kan sin le. Ano mi, ano mi. LB Hangsing Mau khova ute. Okay, khoh na um poi. Kim ni hat Vaiphei Samuel le na sa khen ding mong na hitam te la ho hin sa pi u. Na loinu chu tu jan sa sa u te he nge he in sa sa ding he. KSY Vaiphei, love from Dimapur, Nagaland, love you too. Hengin hai, Thangboi Seiminthang la, Lakhum in chi u, kaden i lou lang jong kiphaman talou a, Lakhum a chi ding. Sum le pai lut ji behseh na chu Lakhum ding jong hi. Laiya hi live a hin phone hin khum khum tau tina. Khen ding mong ati in na. Langa Sopi Kim Nihat live hin. Ga try kit u te o. Khen ding mong nati hita. Si lungmu lanu. Lai dang a ma hai la a. Si lungmu lei tam. Na si lung oi hinam. Chang a nei khen ding, pung a nei khen ding. Ki oi na hile khopui. Nitin in sil lei chunga sen gol ngai nei jing. Genthei kei sang ga dinga, ding lou lai hin ten. Na si lung oi hinam. Chang a nei khen ding, pung a nei khen ding. Ki oi na hile a khopui. Okay, hichan chu hi sa u ti o. Na them e, kipa um e. Thangboi live a sanga phalou di o. Hingi pha chu pha nan ti hi jong le na. Atu langa hi thingpen a sei dinga chi cho ding behseh na hi. I phat ho jong hi kipedoh lele theilou khat na um phat na hi. Iti sei ding ham, akile mong chu ahipon hi jong le na phat khat chu kina vahsel hi talou jeh ahi. Nge hin ve nau ti na, bol thei thei jong in bol na hi deu, i dam na u le. CH Mang, next request, Mangboi Chongloi, Mui Khojin ti la khu, ni het kham kham hin su. Mui Khojin hi ti ho sa thingpen a ka sei jing hi, bro, no mo sa hin lang ka het lou, chu ka het lou hi jing ina. Mui Khojin ti ho chu. Ga kingai le vang chun, ga kijui le chun kihe pai kit di hin. Ka ngai kha lou hi di ham, Mui Khojin. Hin ha sa o, ka te o mi. Jan sot ta hi la, pung 9 makhai chapang ho jong lum ta. Ha sa, a sa ji behseh chu um lou hi. I o ki i ma na, voice control ti di ham. O im puma kisa ahi tai. Next kit ting Haoneo Haokip in asa ka ngai Lamboi Sahei Laidum. Henge hin ngai jing ka ting na. Non na sei siu ka het lou ho jong chu. Tulai in YouTube ma um soh kei hi tan hin ngai leng. Khat vei ni vei kingai le kihe pai tan ti. Ka ti chu ei mi la ho chu na het ha behseh ji he. Thli Lhing. Na loinu jong hin bolsah u hinge, hin bolsah diu he ma jong. Tou tou jing he ma jong. A khop ahi tai. Lopjoi la khat beh hin sa o. Nilhah pha he pu, nilhah pha nang jong. Lopjoi a ipi o. Gamtui theng ka ngai chil lou, min ding na mel lom po. Kum thah lha thah jing jong, lun lhin ka lamto jing. Ka vang, ka vang in a tah jou lou. Hi mai jin ti tin se lou, i lhen mai ta. Se Jet le hi gol ngai kikhen na mun ahi. Ahsi som leng lai dang dang leng. Ka o ha su ji te he ka khut khut ji. Ngailai kasi lunga. Ngailai kasi lunga. Mang thei lou, nitin hin kho hi. Lunghel nan ka mang jing jing vo. Chan chu ai sa kit u te. Kim ni hat vai phi. Kei nao cho choi Singapore. Kei nao cho choi Singapore. Aja ko o hung su te he. Na hung doh ting. Kei jong hung doh hing ting. Kichen tai te. Inchen sim tai te. Lei hol bol thei ham, kani lei bol thei ham, koi ham achanga, sa mang jal jal ding. Ra ka o hi thei tai. Thangboi. Benny Khongsai la khat hin su hi nge. Try nau ti o. Comments ho hi ga sim diu tin ti lou le. Sim va lou le nom thei ji pon o. Ka kiphalam jin kei o. Lamkholhing la sa ka jal jan mangte la khu hin sa sa o na loinu chu. Ka re ma to kiho uvo ngap di hina. Jal hung kihei jo lungdei te khu hin sa o neo boi hung kihei di. Hung kihei jo lungdei. Kihei lou lai pi ko na. Hung kihei jo lungdei. Are, thum vei ka bol le kihei lou le, atu khu ka be de. Hung kihei jo lungdei. Nui hiu chan nei hin ven. Lungtup dei lhen nang vo, la la la. Banjal in ka hin sang e go. Hali jan. Lung kitoh a flight na jan. I bol nalai uva, Zar. Kim ni ha, i bol u hi la, Zelun. Henge i bol hi. Hoinu Chongloi na, nice song. But song not well. Okay. Akhohna um poi na. Next le, Kei La Lai Leng in hin so, Kei La Lai Leng. I don't know, na loinu toh Pathen la hin so, no henge in sa diu, na loinu toh khatvei hin sa so, Van Va Lai Leng ti la ho melody sa. Ga sa ti khatvei. Ga sa tung khat pen pen pen. A kihel u chu ipi ka sa. Aten ma hi la mi hi lo vil ya bu ya bu hi so. Van Va Lai Leng in bon. Ama khel hai, hin so til. Van Va Lai Leng. Ka den. Nang khel a kisa gu a. Sapho u a kidoi hi, jar ka den a kidoi lou le hi ti tan te. Ke ta hala. Ol ta slow motion a hung ke a tu sung thungai dan. Ei mu so te. Ken lang lungset themnu, tia ka kou ding. Ka hung kilhah hon di cho chi. Nangin kei ipi a nei kou ding ham. Ka lungsetna thim ka hin pe tai. Nangin kei ipi nei pe ding hitam. Ka sang e, ka sang e, lungdei lanu. Ngailutna na sang pen ka pe tai. Nei hin sung nel lou zen in gon. Nang a dia ding det ka hi tai. Chan chu ga hi sa kit u te na, sopite ho. La asah lou le jong lha kunga ga kalso hi nge kalsah va diu tai. Ama kipehna lam tah khat nan seidoh ina, jong lha phunga. Ama hello mo. Ka bat na lai dan. KSYP. Na nga kei la sa. Laileng in ka YouTube ve u hi nge. Okay, apha in nan sei chu kana vet de. Lun Vaiphei i khat te la chu hin so. I khat te la, i khat te la, Lun Vaiphei, i khat te la, i khat te la, i khat te la, i khat te la, Lun Vaiphei, i khat te la. Na, i khat te la, na, chi chu. Minji officer nom nasa hon e, henge nop nop na hung kimangcha hi o. Hung guitar jong ga pi doh utin, mangsa uti o ma. Choi tung u. Ka koi sela. Batna nei ka hetna chu haimil thei lou chu o anti chu. Good night and sleep tight. LB Hangsing, one hitai heu pau tua avang chu. Pung 1 aval tan na. Ajona lang sim tau te ong. Tujan live stream ibol nauva hung lut jouse ka ngailutna chibai kahin bol e. Ka jinu toh na kihoulim diu ham kati le, kei joh in phat kahin lo kit tai. Ipi hile damsel sel cheh ute, phat kit ding jong live stream hihen lang, video kan upload phat jongle lunglut tah in pang ute. Tujan live stream a hung lut jouse na chung cheh uva ka kipana sangpen kahin phong e. Maban jongle damsel cheh tau. Ka lol chu ten thep thep e. La sa nom lou le mukbang hin bolsah u henge. Bol nom nom bolsah u le henge na. Live lolhin theina din Neo Boy anung langa atao jing e ati chu. S Min Kuki. Taona a pan ala he na aman live lolhin theina dinga. Okay, okay, good song. Kusan do wa ka vet he ken. Live a he o. Nei jong le ong hichan chu ni sa tau ti tu ya na dingin mangpha uvin lang damsel cheh uvin lang ban le next video in kimuto kit tau te. Good night nabonchauvin mangpha, mangpha damsel cheh tau. Mangpha ga tha no. Mangpha vo nabonchauvin. Damsel cheh un ga ti tang. As, damsel cheh un. Bye. Chi jong lha phung kal na bat he. Ka bat pa. Ka bat pa.